remnya jebol. Nah, itulah cerita kami menaiki mobil Epon. Nah, Dede Kansa. Padat merayap. Wow, truknya aja mau ke sana. Nih, tangan ayah tuh sampai itu semua no, tuh. Karena berkali-kali membetulkan mesin. Apa sayang? Heeh. Halo teman-teman semuanya. Halo teman-teman, kita jajak. Teman-teman jangan lupa subscribe. Ginonya mana Gino? Aku ngantuk sekali. Rumah makan Timur Tengah ini teman-teman tuh. Dede Kansa asik main sama dinosaurus. Malam kita berangkat jam setengah satu atau jam satu ya? Jam satu. Nah, sekarang sudah sampai Hulu, memasuki Kecamatan Bancar, Desa Bancar ya. Tapi ini masih di Hulu teman-teman. Tuh masjidnya tuh masih aktif. Ini pertigaan nih teman-teman. Ntar ketemu pertigaan. Kalau ke kanan ke Jatirogo, ke Madiun, aku lewat situ pertigaan situ. Nah itu masjidnya kelihatan kubahnya ya. Kubahnya kelihatan. Nah ini masjidnya tuh. Tuh masjidnya. Itu lampu merah ini, kena lampu merah. Lampu merah bukan? Oh bukan ya, itu sih. Ini bukan lampu merah teman-teman. Apa ya namanya itu? Bukan ya, ada namanya kak, yang tukang orang yang tukang ituin gitu. Ah ya. Apa ya? Macet ini tanjakan, pertigaan tanjakan. Ini ke sana ke Jatirogo tuh ada truk tuh di sana. Itu ke arah Surabaya. Oh, goyang-goyang teman-teman. Goyang guys, goyang-goyang. Awas, sering. Aja. Dan pelan ya. Udah apa ini? Tetap kayak orang
Jembatan Boncong. Jembatan Boncong. Cuaca hari ini cerah teman-teman, panas cetar. Kenapa ya? Iya. Di Kendal dingin kemarin. Di sini cetar membahana. Ini habis Desa Boncong, nanti Desa Gading. Desa Gading, habis Gading terus Bogorjo, Sowan Bogorjo Banjar. Sudah sampai deh teman-teman. Ini ada tempat untuk cari angin ini, Wana Wisata Sowan. Sono di pantai teman-teman, ada karang-karang gitu. Terus bisa firefox atau apa gitu deh pokoknya. Terus bisa naik sepeda yang di atas, terus bisa apa KTV apa ATV gitu, keliling pantai, keliling apa itu namanya itu, TPK, tempat penyimpanan kayu, tapi di pantai, pinggir pantai. Ini di Sowana, termasuk Desa Bogorjo. Desa Banjar. Nah, ini masuk Desa Banjar teman-teman. Desa Banjar. Sudah sampai di desa aku. Ini kantor kecamatan. Kantor kecamatan Banjar ya. Nah, ini puskesmas Banjar. SD Negeri 1 Banjar. Warung Kawis. Siapa ya? Nah, ini kalau masuk ke sini ke rumah Mae. Ini ada jalan kecil tuh teman-teman tuh. Itu masuk ke rumah Mae. Kita langsung pulang ke rumah Intan. Jangan lupa subscribe channel ini ya. Selesai matinya. Seroleh hati matiin. Itu cuciannya adik aku tuh.
liburan